Ma fille, chaque jour, on dirait que tu cours un peu plus vite. Au début, je faisais semblant de manquer de souffle pour te laisser prendre de l'avance. Mais là, tu prends ton élan et c'est pas long que je te perds de vue. Pendant un instant, j'ai le cœur léger. J'ai le goût de te laisser courir aussi loin que tu es capable, de te montrer qu'il n'y a pas de limite à ce que tu peux accomplir. Mais je ne sais pas combien d'oxygène il reste dans ta bouteille. Alors je hurle de toutes mes forces avant de te perdre de vue. Je te vois frémir en entendant ton nom. Est-ce que j'ai crié trop fort? Je ne sais jamais. On n'entend rien dans ces habits de protection. Quand tu étais bébé, on se comparait à nos amis, à nos parents. Aujourd'hui, il n'y a plus personne pour me dire quoi faire. C'est toi et moi, pour le meilleur et pour le pire. On retourne à la cabane. Je la trouvais petite au début, mais depuis que ta mère est partie, maudit que je la trouve grande. Tu dis que tu te souviens d'elle, mais je la sens un peu plus loin dans ta voix à chaque fois que tu en parles. C'est pas grave. Ta vie va être assez difficile comme ça. Tu n'as pas à porter le deuil d'une mère en plus. Je m'en charge pour nous deux. On révise ta grammaire. Madame Jocelyne doit se retourner dans sa tombe en voyant comment j'enseigne le français. C'est pas mon domaine, ni ta matière préférée, mais on n'a pas le choix. On va manquer de temps. Ma toux était plus forte ce matin. J'essaie de me souvenir comment ça s'est passé avec ta mère. Combien de temps il restait quand elle a commencé à cracher du sang? Quelques jours au moins. Tout ce dont je me rappelle, c'est la dernière journée. On l'avait senti tous les deux, mais on n'avait rien dit. À quoi ça aurait servi? On s'est juste collé un peu plus fort. On a regardé le soleil se coucher un peu plus longtemps. Au matin, je l'ai enterré près d'un grand chêne. Je devrais peut-être creuser un autre trou pendant que j'en ai encore la force. T'es trop petite pour avoir à me porter jusque-là. Je t'amène chasser pour me faire pardonner des leçons de français. Le sourire que tu fais en préparant ton arc, ça me fait oublier tout le reste. Dans une autre vie, on serait dans un champ de tir, à s'obstiner sur qui est plus cool entre Robin des Bois et Katniss Everdeen. Tu t'imaginerais défendre la veuve et l'orphelin plutôt que de te battre pour ta survie. Au fond, ça fait mon affaire que tu n'aies pas connu le monde d'avant. J'aurais pas le courage de t'expliquer ce qu'on en a fait avant de te le léguer. La bête s'effondre sans un cri, mais le tien pourrait réveiller les morts. Ta première prise. Tu me serres tellement fort que je me permets un soupçon d'espoir. Peut-être que tu vas survivre au premier hiver. Peut-être que tu vas te faire à la solitude. Peut-être même que tu vas apprendre que tu n'es pas seul en fin de compte. Que d'autres sont nés immunisés comme toi. Qu'il y a encore une société, des amis, des fous rires, de l'amour. Peut-être. C'est en ramenant le chevreuil à la cabane que ma toux reprend. J'essaie de cacher le rouge sur ma main, mais t'es trop observatrice. Je sais que t'as tout vu. On échange un regard, mais on se dit rien, comme avec ta mère. Peut-être qu'il y a plus d'elle en toi que je croyais, finalement. Pendant qu'on prépare la viande, je repasse toutes les pages dans ma tête pour être sûr d'avoir rien oublié. Comment rendre l'eau potable? Faire un feu? Désinfecter une blessure? J'ai même mis la recette de crêpes de ta grand-mère. Je suis pas sûr qu'il reste des poules pour pondre les œufs, mais je m'en serais voulu autrement. Tout ce que j'ai appris qui pourrait t'aider, je l'ai écrit dans ce journal, pourvu que ce soit assez. Je me sens faible tout à coup. Est-ce que ça dérangerait qu'on se couche plus tôt ce soir? Tu insistes pour me border. T'es tellement bienveillante. Je te demande de me raconter une histoire. N'importe quoi. Je veux juste voir le monde une dernière fois à travers tes yeux. Pour me rappeler qu'on t'a aussi appris à rêver. J'attendrai longtemps après que tu te seras endormi pour me lever. Ce serait trop dur sinon.
J'écris ces lignes à la lueur de la pleine lune. Je prie pour que Matou ne te réveille pas, pour que tu n'essaies pas de suivre les traces de sang sur la terre battue, pour que je réussisse à retrouver le grand chêne où ta mère m'attend. Plus que tout, je prie pour que tu aies retenu quelque chose de mes leçons de français, parce que tant que ces écrits vont rester avec toi, il restera une part de moi, de nous, de l'humanité. Adieu, ma fille. Cours aussi loin que t'en es capable. Laisse rien t'arrêter. Si t'es la dernière lueur d'une flamme qu'on a tout fait pour éteindre, je pars en sachant que tu brilleras plus fort qu'on n'a jamais brillé. Je t'aime. Les pages suivantes étaient vides. Rien dans la cabane abandonnée ne laissait entrevoir ce qui était arrivé au propriétaire du manuscrit jauni. Le visiteur s'attarda un moment sur l'encre séchée. Les réponses étaient peut-être dans le texte, mais on ne lui avait pas appris à en déchiffrer les caractères. Un frisson interrompit ses pensées. Le feu avait baissé d'intensité. Il chiffonna les dernières feuilles qui rejoignirent les autres dans le foyer.